Olet ehkä opettaja viskab nagu vahepeal sellist kiltu tunnis. Õpilaste tähelepanu hoidmine on minu mõelest hästi, hästi hea omadus, mis õpetaja saab olla. See, kui ta on lahke ja abistav, sõbralik, tämlik. Õpilastes pühendumine, korralikult õpetamine. Sa päriselt tead, mida sa teed. Sa oled ennast kurssi viinud. Ma arvan, et see on Raimondi meeletult hea spagaadi võime. Kooli. Usaldus on tõenäoliselt kõige olulisem ja sealt järelt tulevad koolibus ja mis iganes veel meid seal kodukorras kirjas on. Niimoodi, järsku ja siis kõik hakkab üles ja kõigil on nagu energia tagasi, et see nagu kohe kõige motiveeris rohkem kuulama ja nii. Ütleme vabalt võtta ja ta ei karda nalja teha ega naerda. Heleni klassid on alati toredad, kuna ütleme, peab õppima ka, aga vähemalt on tunnis pull olla ja kombi saab ka. Tead, et mõned õpilased võivad olla teada mingid asju rohkem kui sina. Näiteks Hanna Renter, eks ju. Ta annab muusikaainet, aga ta vahest räägib nagu nii suva asjadest. Aga tegelikult need ongi nagu need asjad, mis jäävad tunnist meelde, mis kõige rohkem nagu aitavad. Lööb ikka mõnikord korra maja ja muidugi sõbralika. Aitab meil kodutseid teha vahepeal. Ma arvan, et kui õpetaja suudab hästi kuulata, mingisugune selline eri nüants võiks olla, et õpetaja oleks meelde jääv. Sa väga korrandad. Loodetavasti õpetaja on öelnud, et okei, näita mulle, kuidas sa siis seda oskad. Ja siis ma saan näidata, mida ma olen osanud, mitte et teen sama moodi nagu teised. Praeguse kõhutunde põhjal ütlen, et õpetaja peab olema ennekõike isetu. Seda pärast, et no see ei ole see kamet, kus sa teed vähe ja saad palju vastu. Kui sul on vaja abi, siis ta päriselt aitab. Hea õpetaja on see, kes näeb iga inimese omadusi ja eripärasid ja proovib neid kasutada, et neid edasi viia. Ta võib sul ehitada enda teerada, mitte ei ütle, et millist rada peaksid sa käima või siis edasi ehitama. Näljakas, sõbralik, äge. Ta oskab hästi muusikat mängida. Järjekindlus. Ma vaatan ikka, et päris äge oli. Nagu suur kool, uued inimesed. Hea oli. Et kuidas ma jätan kõik need kohad meelde. Kool oli nii suur ja tundus, et kus kõik on ja kuidas ma selle meelde jätan. See on väga ilus kool. Esimesed emotsioonid, ma mäletan, oli nii ilus koolihoone ja nii suur ja et kuidas koolipere on nii tore, et õpetajatel oli täiesti teistsugune suhtumine ja see oli nii värskendav ja kuidagi eluterve. Aga lihtsalt kohe see, et nagu algusest peale sõike kambavaim ühtekuuluvustunne ja kõik sellega kaasnud. Kui ma tulin siia kooli, siis ma kartsin, et varsti ma ei leia enam sööklit üles. 12, kes meid viisid, nägid siis ka minu jaoks nagu nii suured ja ägedad välja. Õpetajad olid sellised, andsid sellise kodutunde või niimoodi, et olid welcome siia ja keegi nagu ei charged sind. Ma arvan, et kõige rohkem inspiratsiooni, mis üks õpetaja mulle annud on, on sõike üldine elurõõm, mida iga õpetaja enam koolis annab. Katre, ingliskeelne õpetaja. Ja ta on väga lahke ja tahab meil kõike teha. Hoolib meist. Siiri on väga-väga soe ja tore õpetaja. Ja oli nagu alati olemas ja oligi nagu nii-öelda klassi ema. Kindlasti Sirje Toomla, direktor. Ma lihtsalt armastan neid hommikud, kui direktor seisab garderoobi või nende uste ees. Ma näen, direktor on seal, mul tuleb automaalselt naeratus suule ja ma tulen sealt uksest niimoodi siis tere hommikust! Ja ma saan alati sellise energiaga vastusega tagasi. Ma arvan, et RAM kooli õpetajad on rohkem motiveeritud ja see suhe õpetaja ja õpilase vahel on kuidagi parem selles mõttes, et ei ole selline hierarhia, et see on selline nagu partnerlus ja õpitakse koos. Nagu ta seletab seda nii hästi, et ma tahaks ka kunagi nii hästi midagi seletada. Näiteks see on juba üks hetk, kus mind on inspireeritud. Näiteks kui
Margus Ader tantsis meiega seal klassi ees pärast 20. Sajandi loode tundi ja siis ulatas seda jutu pulka ja oli lihtsalt siuke noh. Nagu Margus Ader ikka, siis ma olen nagu vau, ma tahan ka olla sama lahe kui Margus Ader. Et õpetajaid pole liiga palju ega liiga vähe. Et ma sooviksin, et just oleks rohkem. Enesearendamise kursused meeldin väga, et see maalimine alati kuidagi rohustas ja niimoodi. Ingrid ja Annetta. Meil on nii-öelda unikaalne kombo. Kooslus on nii tore, kuna Ingrid ema rollis siis meie klassis. Anetta on nagu selle palju suurema õe rollis. Siis meie oleme nagu need väiksed mingid õed ja vennad, kes lihtsalt päevad ringi ja nad lasevad meil olla noored ja nagu meil on võimalus teha oma eksimusi, mitte meil keelatakse ära võimalused, kus me saaksime midagi ägedat teha. Et Rafaeli tunnides inglise keele õpetaja, et ta alati kuidagi valmistab need tunnid ette niimoodi, et meil on endal ka lõbuseni. Õpetajate töö on nii vajalik, iga õpetaja saab nagu midagi võtta. Et iga õpetaja on nagu äärmiselt töökas ja mina ei suudaks kunagi seda tööd teha. Mina ütleks, et meie klassi sattusid juhtima ja klassijuhatajaks sattusid väga tugevad inimesed, kes meie seltskonda hästi nüüd joone hoidsid. Katre vahemastame sind ja sellest on õpetaja. Siin koolis on väga palju võimalusi, palju toredaid õpetajaid. Kus me ütlemegi, enda tiivad kasvatada ja sellega lendu minna. Siin on head õpetajad, siin on tore, siin saab koos mängida, siin on väga hea kool on see minu juurde. Sest see on kiva kool. Ja näiteks kui tõelda saa, no pärast siis seda temaga koos kooli minna. Mina arvan seda, et siin on huvitavad uued õppajad, mida näiteks teisse riigikoolides pole. Loovus on nagu selle kooli väga suur osa, mis annab siis meile võimaluse nii-öelda avastada ja teha. Õppejuhtidega rääkida ja palju. Siis nad on alati ütelnud mulle rammikate kohta, et kui tuleb klassi mingi teisest koolist inimene või siis tuleb rammikas, siis ta tunneb tegelikult nii-öelda rammkooli õppilase ära sellega, et ta on actually nagu hea tujuga tuleb kohale, ta nii-öelda näeb võimalusi, mitte ei näe kohustust sellel, mida ta teeb. Ramm on tore ja minu mõnest kõige parem. Amanda ja Petti tõid ükskord õpetaja sünnipäeva puhul talle kaks sõitsuvusti. Jaa, sest see siia lemmi. Tükka asi, et me teeme mingi nalja õpetajale. Ja siis eelmise aasta viimasel tunnil me panime Liisaga mõlema tujumisriited selge, kuna meil oli järgmine tundi ülevõistrenn. Ja siis me olime endaga terve tunni. See on Raimond Taaru, kellega ma saan väga hästi läbi. Ta hakkas mulle matemaatikat anna 6. Klassis ja see oli ka tema esimene aasta õpetajana. Ja siis mul sünnipäev on suvel ja siis ta tuli kooli lõppedes tuli burgereid küpsutama. Ja temaga on veel olnud lõpused juhtumeid hilisemas elus. Siinne tein nagu rahatarkus. Raimond andis seda ja lihtsalt keset tundi viskab spagaadi maha. See oli lihtsalt minu üks pulma värk. Nagu need villased sokid libisesid tal ka nii hästi ja ma ütlesin seda põrandat. See oli nagu... See on üks parimaid mälestusi. Ja ma olen ikka veel näinud Raimondi kooli peal lihtsalt spagaati hüppumas. See on väga, väga lahe asi üldse õpetaja juures. Kohe torkab pähe juhtum, kui olime õpetaja Mareki geograafi tunnis. Ja ta näitas meile projektori abil ühte kaarti, mis pidi olema siis selline GIF või liikuv kujutis ja siis see kaart oli seal seina peal ja Marek palus, et palun nüüd jälgige ja öelge pärast liikumist, et mida te märkasite. Ja siis kõik vaatasid seda kaarti ja mulle nagu ka tundus, et mina ei näe seal väga midagi liikumas. Ja siis niimoodi vaikselt juba 2 minutit möödus Marek seal tegi oma asju ja kõik niimoodi väga pingsalt jälgisid seda kaarti. Ja siis, kui Marek küsis, et noh, mida te siis märkasite, siis oli vaikus. Ja siis lõpuks Marek vaatas seinale ja ütles, et aga kaart ei hakanudki liikuma.
et tuli siis välja, et inimesed ei, et me olime kõik kollektiivselt seda kaarti pingsalt jälginud ja neid väikseid muudatusi otsinud, aga siis keegi ei pannud, ei julgenud mainida, et kaart vast ei liigugi. Läksime tunni alguses, või on seal tunnis juba selline väike nagu nurk ja läksime seal nurka ja Katri ei märganud, et meid ei olnud ja kõik mängisid kaasa ja me teistlisime nagu meid ei oleks tunnis, aga me tegime kõik tunni asjad selles nurgas kaasa ja siis lõpuks Katri küsis, kuulge, kus nad on? Ja siis kõik nagu, mis mõttes? Aga ma hakkasin naerma. Ja siis sa ei teada. Rääkisin õpetajaga ja siis ta rääkis minuga, et mis on lähim planeet päikesüsteemis, mis on käepärast planeet. Mina vastasin, et see on Pluto. Õpetaja vastas, et see on hoopis mingi muu planeet. Mina vastasin Pluto sellepärast, et see on, et seda nimetati alguses üheksandaks planeetideks, kuid tegelikult oli niimoodi, et õpetaja rääkis, et see on käepärast planeet, sest see muutus liiga väikseks. Ja siis mina ütlesin, et mingi super pahalane ja kahandas selle väikse kiirega nii miniks, et seda ei saa enam planeediks nimetada. Ma pakun, et see võis olla viiendas klassis, kodunduse tunnis. Midagi me seal praadisime ja siis minul oli pann oli nagu kuuma peal ja siis ma valasin sinna vist mingit õli peale. Ja noh, nagu me teame, et kui kuumale pannile õli peale valada, siis väga palju head ei saa juhtuda, et sõnaga mina siis valasin ja kus suur leek, et ikka selline leek, mida mina ma arvan, nii suurt leek ei ole ma uuesti sinna ainus. Ja siis ma sain niimoodi ehmatuse, sest see pann oli minu käes, mina 1,60 pikk ja selline minust pikem leek. Oli mul siis panni peal ja siis õpetaja, kodus õpetaja tolletkel see Kaie Mei võttis panni mille käest ja ütles, et ja käskis teistel akna lahti teha, muidugi kõik protokollid ja lõõmised olid täidetud, et müts maha. Siis selle peale õpetaja vastaski, et aga nüüd tead, et sellist asja ei tohi teha. Ja ma arvan, et tegelikult ongi, et ma sain nagu õppetunni küll aga väikse ehmatuse. Ja ma arvan, et see näitabki, et Ramkooli õpetajad on kõrgem klass. See sõnum oleks tehki sama moodi edasi. Õpetajatele nagu suur aitäh, et te olete nagu kas või siis 24. lendu ära kannatanud, et kui meile seletati mingi kümneid kordi, kuidas töötab logaritm või kümneid kordi, kuidas eestlased käitusid 18. sajandil ja me ikka ei saanud aru. Lihtsalt jäärapäiselt proovisid ja proovisid edasi ja ei annud kordiga alla. Ja jätkake samas vaimus. Kindlasti jõudu, motivatsiooni ja töökoolmus teatavasti on ränk, aga ma arvan, et on oluline, et õpetajad teaksid, et nende töö tõesti on väärtustatud ja see on maailma kõige olulisem amet. Soovin ma kõige head õpetajad ja me oleme väga õnnelikud, et just nemad on meie õpetajaks olnud. Ütleme nii, et kallid õpetajad, teil on maailma kõige raskem töö. Teie töömahtu ja seda nii-öelda närvi, mis võtab, et olla õpetaja. Ma olen ise aru saanud, et ma ei suudaks seda mitte kunagi teha. Hindan seda, mida te teete, ma saan aru, kui raske see on. Aga teie panus nii-öelda noortele on ja tähtsus oma tööga noortele, te olete seal esikohal. Ehk siis keep it up, te olete toredad. Ma pole ise õpetaja, ma ei oska ennast hästi sellesse rolli panna, aga ma arvan, et kui need lapsed, keda te õpetate, suureks kasvavad, siis te näete, et see oli seda väärt. Tane, tule siia laulame õnnelaulu. Härrased, 3, 2, 1. Kallis sõber, sul on täna õpetajate päev. Palju õnne, kalli, saad sa kõigi meie käest. Tead, et sinuga koos olla on meil väga, väga hea. Meil on vedanud, et oled olemas. Siis on nagu...
ka. Ja Mikku Ba on ka. Mikku on tehnoloogiline. Nii palju musti kolvasid legosid, siis on nagu rokkava. Kuule, mis on kõige äga Tom Cool? Rokkalmargo. Kindel. Tere. Ma olen tutvust. Me katime see. Ja me katime. Tule. Väga hästi läheb, Paidu, või? Jätta see sisse, kus võtsid. See on väga hea vastus. Yes. Nüüd, järgmine vastus. Ma olen kiiks. See on mitte aulas, ma nägu tuh. Kui me ütleme sulle sellise nagu omaduse või nii-öelda sõna, et spagaat, et siis kes on esimene õpetaja, kes sinuga seondub? Spagaat. Royal pedanik. Ja kui seda põhjendada seda? No ma ei tea. Ma arvan, et kui keegi spagaati suudaks teha, siis oleks see tema. Super, aitäh.